Alah, sadar. Agiah nak. Hei, generasi penerus Makson ko sini nak. Agiah, Bu. Hei, hei. Burung nuri. Burung nuri tabang malayang. Agiah nak kanduang. Jatuah di tangah ladang. Kalau kito indak sumbayang, kalau kito batang gadang. Kalau kito indak sumbayang, kalau kito batang gadang. Hei. Anak ambo nan pandai pulo, rajin-rajin anak sumbayang, jikok mati masuak sarugo. Rajin-rajin anak sumbayang, jikok mati masuak sarugo. Hei! Sia namo anak apak ko? Ah? Agerika. A lagu dendang nan dapek lai, nak? Arek-arek lungkang dapek? Pengiriman. Anu dapek? Gratis ongkir, pengiriman cepat. Hah? Anu dapek? Sayang tabagi duo. Sayang tabagi duo, eh. Hah? Oh, itu sana dapeknyo. Sayang tabagi duo. Sayang tapi babagi. Ah, sayang tapi babagi, cek. Ando dapek dah. Ratok Pasaman dapek? Lai. Oke, Ratok Pasaman di sana. Basamo bintang kecil, generasi penerus Makson. Untuang-untuang lawak lah mode urang buruak ko bisuak. Sayangnyo nyo ndak sawuak ka ambo. Jan sawuak taka apak kalau nak buruak. Ha. Sampai kini ndak dapek bini kan. Goyang samo anak ambo, generasi penerus Makson. Oke. Ha, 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 ha. Tinju anak.